árape jahechamíta mba'éichapa ikatu jajapo peteĩ experimento energía cinética ha potencial rehegua. Ko experimento jajapo hag̃ua ñaikotevẽ ko'ã mba'e. Mbojaha, mokõi yvyra'i helado reheguare, irundy tapita, mbohapy gomita, peteĩ yvyra'i so'o mbichy'i reheguare, peteĩ pajita, mokõi ita'i. Néi, jajapo hag̃ua ko experimento ñañepyrũ. Emboja mokõi yvyra'i helado reheguare ojoaju hag̃ua iñapỹi ojuehe. Emoĩ imbytepekuéra peteĩ yvyra'i so'o mbichy'i reheguare. Embokua mbytépe opavave tapita ha mokõi rehe emoĩ peteĩ gomita káda únope. Remoĩva'ekue yvyra'i ojere porã hag̃ua apajere mbytére embojáta ambue yvyra'i pehẽngue. Eipuru pe yvyra'i pehẽngue rembojava'ekue ojoko hag̃ua ndéve gomita ha eipyso ohupyty peve ambue yvyra'i apỹi. Emboja ita opa apỹi yvyra'i helado reheguare ári ipohyive hag̃ua. Ipahápe, embojere pe rrueda'i oĩva tapykuépe ikatu hag̃uáicha japoívo chugui oho. Jahechaháicha, energía potencial oiko ñambojerévo ñane gomita ha energía cinética japoívo chugui. Néi, ko'ápe.